Alright, felis felis siman. Ai pone asina ei. Pa un i tur, ya, nos ta mira ke ora ta bai, tin rumannan no te yawe, pero mi ta kere segun nos ta bai, e Spiritu Santu mes ta yuda nan pa drenta. Ok, nos ta bai deal yori ku e bon nobo den práktika, e plan di salbashon. Si nos ta bai deal kuné awe, nos ta bai studi'el huntu, dushi asin'ei, ok, habri nos Beibelnan huntu pa nos por bai wak. E bon nobo, e plan di salbashon den práktika, kon e ta funshoná? Ok, hopi be, nos ta tende e mensahe, ok, bo ta bin iglesia, bo ta bin Bijbelstudie, pero ok, Dios ke uiteindelijk pa tur loke nos ta studia, tur loke nos ta lesa, bira práktika den nos bida. Si ta orashon, práktika, no orashon skibí so, pero e e tin ku bira di mi, right? E estilo di bida ku Dios ta yama mi pa biba, e tin ku bira práktis. Werkelijk, e tin ku funshoná den mi. Right? Anto esei nos ta bai wak kon Dios ta hasié. Pues uiteindelijk nos tur, nos bisa nos tin un naturalesa malu, naturalesa pekaminoso, un naturalesa ku a wòrdu dañá dor di piká. Nos ta vulnerabel pa kualke tentashon ku bin riba nos. Dus nos tin ku bai wak kon Hesus awor Ke hasi den nos awor un hende nobo? Prepará nos pa salbashon? Ok, nos ta bai wak un voorbeeld, ah, Dios ta stof nos, saka tur stof, polish nos, ah, hasi nos, bo sa manera ora bo haña un outo bieu, pará, classic, di diesnuebe kuarenta, ok, anto awor aki den binti 24, ok, bo tambe ke tin e classic ei, pero bo sali kuné tur na lodo, tur shushi, dus bo tin ku a skure bek, spuite di nobo, buta su su klier riba dje p'e lombra, ok, su stulnan bo tin ku saka nan lava nan, dus bo tin hasi un extreme make over pa e outo ei por subi kaya bek, pa e por lusi, pa bo por representá kuné. Dus e e ta henter un kos tin ku tuma lugá den e outo ei pa finalmente bo por sali kuné bek. Mesun kos, pa Dios e ora ei por yuda nos yega n'e tera primití, salbá den e Reino Selestial huntu kuné. E e tin hasi un kantidat di kos den nos, pero e ta bai hasié den nos. E ta bai hasié posibel. Anto p'esei awe lei wak, si mi ta era Génesis 18, nos por ranka sali kuné, pa nos mira ku e evangelio di Dios tin poder a pa kambia, pa transformá, pa hasi kos grandi den bida di nos. Ken ke les'é? Génesis 18 i vèrs 14. Awe nos tur ta pará na un punto, nos por kue un ruman, Génesis 18, 14, no lubida e versíkulo aki nunka, nunka, nunka mas. Génesis 18, versíkulo 14. Nunka lubid'é. Ban wak. Tur ruman ku ke les'é? Mire. Mm. Sí? Sun kuañe por abri mic lese? 18 kuantu? 14. 14. Tiene na Hulandes sí. Tambe de bon. Oké. Zou er iets voor de Heere te wonderlijk zijn? Op de vastgestelde tijd over een jaar zal ik bij u terugkomen en Sara zal een zoon hebben. Nos a mira, por tin algu muchu difícil. Pa, ora ta papia di difícil, papia ku nos komo hende. Hombre, ku di difícil awor ku mi binse ku bo, bo sa no ruman. Awa ta kai, kiko torno, trein nan ta kore, vertraging, difícil. Pasobra nos ta wantá Nos ta sernan mortal wantá na sierto sirkunstansia, kosnan ku nos no por hasi debí na tempu, lugá, finansia, whatever, bo no por hasi, pero pa Dios òf médikamente bo tin un, ya, un, un bo ta sufri di algu, pero pa Dios no tin nada difísil. Ke men koke evangelio bo, Evangelio, Dios a traves di su Palabra, kos ta bira posibel den bo bida, den mi bida, den nos bida, den bida di tur hende. Dios a papia Génesis unu i el a bisa, Sea lus. Lus a bin, papiando. Right? Laga tin streanan den e firmamento. Papia, te streanan a bin. Right? Ke men di Dios awo ta, komo mi bisa, omnipotente. Ke men awe te Dios i nos ta bai topa kuné den les kuater. E Dios ku nada no ta difísil p'e. Name it, you name it, bisa ki bo ke, Dios por hasi, sowieso e ta hasié segun su boluntat si. Alright, entonces nos ta kòrda, nos a menshoná bo e piká drenta, right? A drenta, Adam i Eva peka, ok, awe nos ta tin e konsekuensia. Génesis tres shete, e ta bisa nos asinki, e ora ei wowo of na mente, of ha, di, na sabiduria, ya, e wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Mira, e gloria di Dios a kai fo'i nan awo. Nan a bira sunú. Anto nan a kose blachi di figu, ok, hustisia propio, pega na otro i a traha un bistí pa nan mes. Hustisia propio. Ok, nos a studia esaki kaba. Pero esaki ta e forma eigenlijk ku hende ta hasi, eh? Ke men a bin un problema, e hende ta buska solushon logikamente. Kiko tabata e solushon? Den nan bista ku ta parse bon, kose blachi di figu, pega nan na otro, traha un lantera pa nan mes, tapa nan sunu. Nos a mira e rumannan? Dus esei ta nan solushon, di nan, eh? Di Adam i Eva. Ok, di e forma aki nos ta regla tur kos, mi ta sinti mi sunu, la mi tapa mi mes. Ok, nos ta bai wak. Ken por lese? Proverbionan dieskuater diesdos. Ke ta bisa? E ta riba screen, nos por wak riba e pantaya. Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Alright, ok. Dus Adam i Eva, nan a plak e bistí, òf nan a bisti e bistí. Esei pa nan, den nan bista, e ta bon. So, ya, ok, a lo menos el a kubri, nan a sinti nan mes mas o menos ei kubrí. Pero kiko Dios ta bisa uiteindelijk? E fin ta morto. Dikon? Pasobra esei ta bo, bo solushon. Pero realmente bo maneho, bo solushon, bo pensamentu e ta bai yuda bo al final? Na final di kaminda lo e resultá? Right? Ok. Dus e ta morto. E ta parse bon si. Pero e ta morto. Alright. Ken ke lesa Jeremias seis dieseis? Ruman ke les'é? Asina Señor ta bisa, Para na e kamindanan i mira, i puntra pa e berehanan antiguo, unda e kaminda ta i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no kier kana den dje. Ok. Pa colmo nan a bisa nos no ke kana den dje tampoco. Esun bon, eh? Caminda bon. So e dia sin ki i puntra pa e barehanan antiguo unda e bon caminda ta. Enkelvoud, eh? Bon caminda, un caminda tin. Ami, Jesus a bisa den Juan dieskuater versiculo seis, Ami ta e caminda, right? E berdad i e bida. Ok? Nun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Dios puntra, Unda Hesus ta? Unda Hesus su kaminda ta? Unda e bon kaminda ta? Ora bo hañ'é ku ta den Hesus, kana den dje. Un Juan dos seis, ken ke lesa e? Ya nos ta link e tekstnan ku otro, ya. Nos ta studiando awe meinta. Un Juan dos seis, nos ta bai link e pa nos por haña mas informashon. Un Juan, capítulo dos, vers seis, ken ke les'é? E ta bisa, Wie zegt in hem te blijven moet ook zelf zo wandelen als hij gewandeld heeft. Juist. Ma Hesus ta nos ehempel. Anto berdad, asina Pablo ta bisa, Hesus ta nos máximo ehempel. Ok, sea imitadónan di Hesus. Ok, dus Hesus a kana. Manera ta bisa na hulandes, el a wandel, el a kana, el a pasa dor di e kaminda. E sa e kaminda ku ta hiba n'e Tata. So dje el a bin, tòg? Dus e sa na unda ta bai. E tin e mapa, e tin e blueprint, e sa kon kana yega. P'esei el a bisa, Ami ta e kaminda. Si bo ke yega esei ku e Tata, bo sa papia di Tata, si Tata t'ei, pero kana atraves di e kaminda aki. Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Puntra unda e bon kaminda ta. Kana den dje. Ora bo a yega kana den dje. Un Juan dos seis, manera ruman a resa hoy, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, den Hesus, mester kana. Juist? Den mesun manera ku el a kana, den mesun futstapnan. Pero kiko algun hende ta bisa? Nos no kier kana den dje. Wak-e? So nan tin nan propio kaminda. I es mas, Bijbel ta bisa nos, e kaminda ei por parse bon. Esun di bo, esun di mi. E ta parse bon den nos bista. Ma ki su fin ta? Morto. Uiteindelijk. E tin ku hiba na morto. So dikon bo ta kana bai kai den buraku no? Wak-e? E ta hiba na morto. De señora ei, e ta bisa no solamente esei, boso lo haña kiko? Deskanso pa boso alma. P'esei awe hende ta yen di strès. Ha? Kan kan di strès, problema, kiko? Dikon? Pasobra e hende no tin deskanso, pasobra su kaminda ta hiband'e na unda? Morto, e kaminda tin banda na morto, pero ya ta pretendé, ta sa ke ke sigui, en ke sigui esun di Hesus, o su kaminda ta parse mas atraktivo. Morto! Esei ta e point, morto. Ok, ban avansá. Ok, ken ke Isaías 55, ocho? Ruman ku ke les'é? E ta bisa, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, ni boso kamindanan no ta mi kamindanan, Señor ta deklará. Korekto. Ke men di e kaminda bo ta pensa ku sí mi por hasi tal kos, right? Pero esei ta nos pensamentunan. Pero esun di Dios ta mas altu. Nos ta mira e mucha homber ke subi e trapi, e ke alkansa shelu pero en por, e ta fula pero en por yega. Ok, dus asina haltu e kami e pensamentunan di di Dios ta, ku nos no por yeg'é. Ke men, si Dios awor sa e kaminda, si Dios tin e solushon, anto ami no sa si di mi ta bai resultá, ta pará mi ta tira, gòk mi ta gòk, gèmbel mi ta gèmbel, Pero anto e ora ei ta ken su kaminda mihó mi kana den dje? Di Hesus tòg? Pasobra esei sigur lo bay iba esei ku e Tata. Ha? Su pensamentunan sigur ta esun korekto ku no ta bay iba mi na fayo, na doló, na tristesa, esun di mi si. So ta gòk mi ta gòk, mi no sa futuro. Ok, mi no sa si awe mi lanta bay tal kaminda e lo resultá. Min sa si mi kumpra tal kos e lo resultá. Wak e por keda sin resultá, pero esun di Dios ta resultá 100%. Mm, ok, kiko mas nos por haña awe? Ok, ken ke lese? Isaías 30, 21. Kin ta papia ku nos pa sigui e kaminda korekto? E ta bisa, Bo orea lo tende un palabra tras di bo ta bisa, Esaki ta e kaminda kana den dje. Ki ora ku boso bira na man drechi òf na man robes. Ok. Dus, no solamente Dios ta bisa, Mi tin e kaminda, Pero e ta manda su spiritu tambe pa papia na nos. Bo orea lo tende, ok, e ta papia na nos, guiando nos riba e kaminda tambe pa por kana den dje. E ta bisa, E ta guia bo den tur e bèrdat. E ta guia bo den e bèrdat, sí, Juan dieseis, riba e kaminda korekto ku ta hiba na salbashon. Uiteindelijk, finalmente, den Hesus. Ta e ta hiba nos. Ok, kana den dje. Tremendo. Bon, ban wak mas. Génesis 3, 21. Kiko Dios a hasi? Nos a tòchi kaba un bia. Nos a bole kue Génesis 3, 21 ta bisa, I Señor Dios a traha bistí di kueru pa Adam i su esposa i a bisti nan. Keme awo, kora bon, nan a traha un bistí, kose blachi di figu, pega na otro, traha lantera pa nan mes pa tapa nan sunú. Dios di, Aa, si ta bo pensamentu, bo kaminda, e no ta bai salba bo, e no ta bai duna bo pordon, pasobra boso a faya kaba, pago di piká ta morto, pero awo ami ta bai mustra bo ku e don di grasia ta bida eterno den Hesus, dus mi ta bai duna bo bida, Apesar ku bo a peka, ami ta bai duna bo e solushon kon pa solushoná e problema di piká. Kon mi ta hasi transferí bo di un pekadó pèrdí pa unu awor salbá? Mi método, right? Método di Hesus, e método di Dios, e ta bai yuda nos siña nos salbashon. Ku nos por kana den dje fe oki, eksperensiá tur dia di nobo kambionan, deskanso, pas, right? Su kaminda ta den e santuario. Kua Dios ta grandi manera e? Alright, ok, kiko mas? El a traha bistí, juist. Ki roman ku kere ser? Romanonan 3, 22 i versíkulo 24. Mm. Nos ruman Carolina resa bon, pero mi tin gana di wak si tin un otro ruman tambe ku ke lesa. Si no, Carolina sigui resa no, pero mi ke wak, mi ke mas ruman partisipá, eh? Huntu nos ta studiando. Mi a mira Alba manera abri mic sera hoy. Ah, Julaima tambe por participá. Ah, nos por participá. Ok. Um, Romanan 3:22, Esta e hustisia di Dios pa medio di fe den Jesucristo, pa tur esnan ku kere, Pasobra no tin distinshon, siendo hustifiká pa gratuitamente dor di su grasia pa medio di e redenshon ku ta den Kristu Hesus. Tremendo, danki herman Julaime. Ke men? E hustisia, kòrda nota e tèkstnan, e hustisia di Dios, ok, si ta e unu, pa medio di fe, ok? Nos por haña e hustisia di Dios ei pa medio di fe, pero den Cristo Hesus. Ok, dus e hustisia ta lokual ku pasobra Adam i Eva keda tapa nan sunú, di otro palabra un hustisia, ok, pero esei ta un hustisia falsu. Anto p'esei ta bisa bo, Pablo ta bisa akinan, e hustisia di Dios, no di hende. Niun ser humano riba e tera aki, sino di Dios. E rechtvaardigheid di Dios, ok? Anto esei nos tin ku hañ'é bo dor di fe, pasobra wak, bo no, bo, bo no ta mira Hesus, nos no ta mira Hesus awe, el a muri, el a resusitá, el a bai na man drechi, e ta den e lugá santísimo, intersediendo pa ami i abo, sí, pero nos no por kuet Hesus tene ku man awoki. Ok, nos por kue su obra tene ku man, sino ta pa medio di fe den Hesus. E hustisia ei nos ta reklamá riba nos bida. Enton Hesus ta duna nos. Pasobra ta bisa wak, pa tur ku tur esnan ku ta kere, kere den ken? Kere den Hesus, kere den kiko? Den su hustisia, den su bida perfekto ku el a biba. Ha, siguiendo su pasonan, pasobra esun di nos ta cana hiba nos den buraco, morto, pero esun di Hesus ta hiba na bida. Wak? Anto e ta bisa algo masha bunito akinan, no tin distincion, bo, bo por ta jamankeño, colombiano, macamba, yu di Corsou, name it, pero no tin distincion. Mira, Hesus ta para central, masha bunito, eh? Para central asin ki tur hende por yega esaki dje, tur, tur, ok? No importa bo ta riku, pobre, esklavo, ha? Muhé, hòmber, bo por yega esaki dje. E ta esun ku ta bai duna bo su hustisia bo, basta bo tin fe den dje, right? Ok, awor versíkulo 24, siendo hustifiká, mira ke men, awor e ta hustifiká bo, ok? Pasobra bo no tin hustisia, bo ta sunú, bo tin bèrgwensa, right? Piká ta duna bèrgwensa. Dus bo ta den un kondishon no faborabel. Anto Hesus awor, ah, Dios den Hesus ta duna bo e hustifikashon aki grátis. Ke men, mira aki, nada ami ku bo por hasi pa meresé e koi. Nos no sa hasi nada. Ke men, Promé ku mi ku bo a nanse, nos ku ta den Zoom aki, ya Hesus tin añosnan ku el a deramá su sanger pa awe nos por reklamá salbashon den Hesus. Wak el a hasié ku bo i ami na mente. Bo wete? Pa esnan ku ta tei promé, esnan den su tempu i pa nos ku a nanse despues. Anto e ta bisa gratis dor di su gracia pa medio di la redenshon ku ta den Cristo Hesus. Ruman, ora bo lesa e tekst aki, nan mi skucha rumannan papia, ora boso boso lesa e tekst aki, kon kon bo ta sinti bo? Kon bo ta sinti bo ora bo lesa e tekst aki? Hmm? Hopi bon. Ok, hopi bon. Ja, Julaima ta bisa ta sintié hopi bon. Ke mas? Ami ta sinti mi mas ku bon ainda. Dushi yo. Dushi mes. Ok, ke mas? Papia ku mi awe. Kon bo ta sinti ora bo lesa e tekst aki? Ke ta bisa bo? Ke ta bisa bo? Hmm? Bo ta pasando den kos doló, algu, un kos ta pasando ku bo, bo a dal den e tekst aki. Ke ta hasi bo? Ke ta pone bo sinti, pensa? Hmm? Mike nan tur ta pagá. Rumannan ke papia be? Bo ta boso ta bezig, nos ta sigui. Ok. Niun hende mas? Un mas. Un mas. Yes, papia numa. Bo ta sinti bo echt, ja. Ik heb er geen woorden voor eigenlijk. Ja. Pero e parti solamente ke ta bisa bo ku no tin, ta kere so bo tin un kere i no tin nun distinshon. Ja. Dus pa nos, ta konta pa nos tur, basta ku nos kere pa medio di fe den Jesucristo. Amen. Amen. Bunita. Bo hopi grandi mes. Juist, juist. Danki hermana Janine. Ke men, manera bo bisa no tin distinshon, ke men awe wak pa hende bo ta yega, hende ta vooroordeel bo, hende ta balotá bo, hende ta wak bo djariba te abou, un esaki sali, ta ke ta kere, pero serka Dios un ta kuenta un esaki sali. N ta ke ta kere Dios ke bo tin un relatie bek ku nos. E ke e ke mustra nos gewoon di esaki ku hey mi amor pa bo ta total, 100%. E ko ku mi ta sinti pa bo a buta mi duna tur i tur pa bo, manera kantika ta bisa. Mi a duna tur i tur pa bo. Ki bo a hasi pa mi? Right? Ke men di e e parti aki ta bunita mira. Hopi bunita e amor di Dios cu no tin distincion men di echt sinti bo stima awe meinta ok sinti bo privilegia sinti bo te den top aya bo por ta bashi pero sinti bo manera un reina awe manera un rey awe ora bo lesa e texto aki nos ta rey cu reinanan of reynan cu reinanan. Den bista di Cristo, nos ta su esposa. Esposa di un homber cu tin tuco. Oh, ne, e ta construi, e ta prepara un lugar, e tin salvacion, e tin bida, e tin e yabinan di morto y Hades. Ke men, mira aki, si bo tin Jesus, bo tin e miyo matrimonio cu ta existi na mundo. Tremendo. Un amor mi ke men ku ta surpasá tur límite. Right? Nos tur ke haña, nos tur ke wòrdu stimá, eh? Anto nos tin un ku ta stima nos. E ta bisa dos Korintionan sinku 21, El a hasi esun kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos. El a hasié pa nos. Pa nos por bira hustisia di Dios den dje. Hesus a bai te den bòm i a bai saka nos bien riba ku nos. E por a laga nos peresé gewoon. Traha un otro rasa numa. Lo maya esakinan. No, pero lo bai te den bom pa bin kue nos bin ariba kuné. Te Dios ei. Ok, ken ke ken ke resé? Galatio 3, 26 i 27. Yes, si ruman ku ke lesé. Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Cristo Hesus. Pasobra boso tur ku a wòrdu bautisá den Cristo a bisti boso mes ku Cristo. Juist. Mire? Dus, nos tur. Bon, lógikamente esnan ku ta den Cristo, eh, pa medio di fe. Keseinan Pablo ta papia, no tur di tur hende ku ta ku no tin Hesus meta yu, no. Yu, kora bon, e ta adoptá nos bèk. Kue nos bèk fo'i kaminda nos ta ei, hasi nos di dje, su yu. Ok, anto dor, dor ku ta den dje, nos a wòrdu boutisá den dje, nos no mester bisti palu, blachinan di figu, ku ta ah ku ta muri despues a tabatin un bole kambia atrobe sin ta sirbi no i nos tin ku bisti nos mes ku Cristo un ku ta biba pa semper right e bisti ei su bisti ta e bisti di hustisia e bisti hustu e bisti santu limpi perfekto ta Cristo ta kuné bo wak kuné ok prome Corintio unu 30 di 31. Nos wak ke mas ke lesa. Sí, ruman ku ke lesa? Ya, dale. Pasobra dor di dje boso ta den Cristo Hesus, kende a bira pa nos sabiduria for di Dios, i hustisia, i santifikashon, i redenshon. P'esei, e ta para skirbí, Laga esun ku ta gaba den Señor. Amen. Ta den Señor so bo gaba. Nada nada di mi mes mi por gaba. Nos no por gaba. Hustifikashon, Hesus ta duna bo, ta su hustisia, ta di bo. Santifikashon, e ta yuda bo kana den dje. Krese, krese, krese den santidat. Redenshon, te tin ku bin redimí nos. Ke men tur kos for i komienso te na final ta Dios su obra den nos. Nos ta e obra di su mannan, Beibel ta bisa. Ok? Te lo bira sabiduria pa nos. Alright, ke men nos ta mira hustifikashon, e promé paso, e lokual ku Dios ke hasi den nos, santifikashon, kana, kresementu, Glorifikashon. Nos wak riba e otro slide. E ta mustra bo kinan, mira ei, hustifikashon, bo ta sali, Dios ta sali hustifiká bo gratuitamente, bo no hasi nada, bo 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 ta bo no por di bo mes, E ta hustifiká bo, E ta duna bo ta Su hustisia, ke men Su bida perfekto bo, sin niun klase di piká, limpi bunita, E ta bisti bo kuné. Ke hasi un hende nobo nobo, splinter new, komo si fuera nunka, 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 nunka den bo bida bo no a peka, esei e ta buta riba bo. Ke men un komienso nobo, un new start. Aki ta kuminsá ku bo. E loke bo a hasi promé aki, ok, promé ki punto aki, hende wòrdu kuné. So esei ya pa hasi nada kuné. Awe ta konta. P'esei Beibel bisa bo den Hebreo tres i Hebreo kuater, Awe ta e dia di salbashon. Ha? Ora bo skucha su bos, no hasi bo kurason duru. Awe ta e dia. Alright. Dus, e salbashon ta yega. Husti, e hustisia puru, limpi di Hesus ta bira riba bo, anto bo ta bisa bo, ok, awo, awo ku mi ta hasi bo limpi, Right? Mi ta naba un pagina nobo, mas kere otro tira afó. Ban, kana ku mi awor, ban. Paso pa paso. Un Juan dos, seis. Esun ku ta bisa ku ta permanesé den dje, mester kana na mes manera ku el a kana. Pablo di, Mi ta bringa e bon bataya, ok, mi ta lucha te na final Pa no wòrdu resultá ku despues di a prediká si tur kos, mi mes wòrdu deskualifiká. E kanamentu ku Hesus, tur dia di nobo, impartí, hustisia impartí, impartí. Keda duna nos di dje kanamentu, kanamentu, te ora nos alkansá ku Hesus bini den gloria. Sea morto òf bibu mi ta, si mi ta morto lo mi lanta. Si mi ta bibu, mi ta den e 144.000 ku lo topa Hesus na bida pa mi wòrdu glorifiká, hasí apsolutamente perfekto e ora ei. Ke men di, ah, mi ta 100% pasobra naturalesa pekaminosa bai mes mes. Ke men di, wòki mi, mi ta manera Adam i Eva tabata ta e ora ei promé ku piká. Ei Dios tiba nos bèk. Pero e ta un kaminata si, mira. Santifikashon, kresementu diario, tap, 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 te ora nos yega. Mire? Manera ta bisa na ingles, we have been saved, justification, we are being saved, sanctification, we will be saved, glorification. Ke men di, e e ta un kaminata. Ami ku bo, despues di apseptá Hesus, ta kanando akinan. Manera e atleta aki, koriendo. Hm? Aki nos ke yega, glorifikashon. Esei ta nos meta. Right? Esei ta e meta dje atleta. Ok, pidi ki ta komprendido mi rumannan? E tres fasenan di salbashon? Sí. Ok, ok. Ke men di, laat mi pone asina aki, si tin di nos awe ku no a asepta Kristu awe ainda, ok, manera e teksto ta bisa nos akinanan, Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Cristo Hesus, pasobra boso tur a wòrdu batisá den Hesus, a bisti boso mes ku Cristo. Wak, si ainda nos no a dal e paso di apseta Cristo, ok, pa bisti nos mes ku Cristo, anto e ora ei esaki, e kareda aki nos no ta riba dje, nos ta promé ku e kareda aki. Ta signifiká ku nos no tin un meta ni nos no por yega glorifikashon nunka. Ta nifiká ayora si tin un hende entre nos awe ku ta bisa mi tambe ke kore kareda aki, mi tambe ke yega glorifikashon, salbashon, ora Hesus bini pa mi biba kuné pa eternidat, anto ayora bo mester riba e kareda aki. Ha, manera atleta ta gana, dus bo tin ku tuma bo desishon si ta esei bo ke logra, si ta esei ta bo meta, bo mester tuma e desishon di namse di nobo. Se kaminda ki ta spiritual e ta, e no ta karnal. Right? Anto nos tin ku bira hendenan spiritual, Juan kapitulo 3. Hm? E di ku Nikodemo tene ki, abo ku ta maestro di Israel no sa E koki, e di kuné, Wak, bo tin ku nanse di awa i spiritu, sino bo no por heredá e reino di shelu. Wak ke men di awe, si nos no a tuma e desishon, kuminsá buta den bo agenda un fecha di kual bo ke tuma e desishon aki. Mi tin ki bisa tambe ku Wak, e tempu no ta wara nos, right? Nos niun no tin bida den nos man, ok? Nos no sa si nos ta e mes aki ratu. Hopi asina nan a traha plan, manera e Proverbio dieseis ta bisa, plan ta di hende, ma palabra final ta di Dios. Hende ta plania, pero Dios ta dikta. Ke men di awe Si nos no a tuma e desishon, but'é pa bo tum'é. Ok, bida no ta den nos man. Ok. E ta bisa, no pens'é hopi tampoko. Si bo ke salba, nos no tin no di pensa hopi. Asepta Cristo dirèkt. Wak e ta bisa kinan. Dus akinan m'a pone pasonan. Ok, bo nos wak kon e ta sosodé den práktika den nos bida. Ok, dus e ta bisa ki nan e pekador ku ta biba den karni, nos tur ta den e fase aki, òf mester tabata den e fase aki, e ta bisa si ku e ta sin ku e ta konsiente kiko ta piká i kon leu e ta for di Dios. Proverbios 14, 14. Ke men, hende na promé lugá no tin un sentido, wak si hende por a realisá unda nan ta, separá di Dios, i kiko ta nan destino final, kere mi hopi lo a kore bin. Pero e hopi bia nos no sa. Nos ta biba gewoon pasobra ya, ta ya bida no. Nos ta lanta chikí, nos ta bai skol, nos ta studia un profeshon, pa nos esei ta bida. No mira? Nos no nos no sa kon leu nos ta fe Dios. Ok. Awo, e ta bisa ki nan, mi mouse ta bai. Ya, mi mouse ta move aki. Ok, punto dos. Na kaminda e hende of e pekador ta topa ku e evangelio, ku ta halsa Kristu, ok, den e lei, atraves di su lei, e dies mandamentu, e pekado, e predikador ta prediká evangelio eterno. Mensahe di tres angel, Revelashon 14. Ok? Dus, e hende su bida ta gewoon manera tur hende, komun i koriente, pero un dado momento e ta topa e predikador ku ta predika Kristu, sigur sigur, Kristu ta sentral, nos úniko Salbador, un hende no por salba si no ta pa medio di Kristu, dus e ta sentral, pero e no ta zweef den laria, sino Kristu mester wòrdu prediká den e lei. Dikon? Ken por bisa mi dikon Kristu mester wòrdu prediká den e lei? Kristu mester wòrdu alsá den e lei. Dikon? Ken por bisa mi? Papia ku mi awe meinta. Dikon Hesus sentral, pero ei mes e lei den e e evangelio? Dikon? Pero nos a deal ku salbashon aki, eh? Pasobra e lei ta mustra e karakter di Dios. Juist, si ta. Anto Cristo no ta staat los for di esei. Ok, de facto, dikon Hesus a muri? Hesus a muri pa nos pikánan anto pa kumpli ku e bin eigenlijk pa kumpli ku e lei. Juist. Pago di piká ta morto. Juist. Ke men Hesus a bin paga, danki hermano, Hesus a bin paga e debe ei. Pero e ta tin ku pag'é ku su bida. Pasobra e piká ta hiba na morto, dus el a paga esei. Anto p'esei awor, dor ku el a paga e debe di piká, ok, piká ta kibramentu di lei, dus el a paga e e debe ei ku nos a kibra e lei, e a pag'é awor ku su sangre. Dus el a kumpra nos, e ora e liber for dje debe, nos no tin nodi pag'é, pero awor nos tin ku kere den dje si, sigui e si. Anto e no ta, manera Janine a bisa, e no ta staat los di e lei, pasobra e lei a pone ku pa medio dje lei e ta tin ku muri. Mire, e lei ta demandá morto dje pekadó. E ta tin ku muri. Dus el a karga nos pikánan riba dje sin ta pekadó, sin a peka, pero el a tuma nan si riba dje. A mir'é? Komo si el a hasi komo si fuera e a kibra e lei. Pero en kibr'é, el a hasi komo si fuera pa e por a ke men di sta e a tuma nos lugá di nos morto pa nos por sali liber. No mende mata ami numa, laga eseinan sali liber. Mire? Anto ki ta pasa ta p'esei Hesus ta sentral, su obra, loke ta hasiendo, pero ke ta bai mustrando nos ei esaki ta hustisia. E lei ta mustra nos riba e hustisia, e karakter di Dios. Anto nos awor ku ta aseptá Cristo òf nos ta skucha evangelio, mihó bisa dje predikador, e instruktor bíbliko, e minister, esun ku ta duna e lès òf prediká, e tin ku prediká Hesus sentral den e lei. Pasobra e hende ta bin ku ora bon, bo ta bini for di un kondishon malu, pèrdí. Pero awor e predikador, esun ku Dios a duna instrukshon, tin ku mustra bo kon awor bida lo ta òf bida mester ta awor, so kora bon, santifikashon, eh? Hustifikashon, e ta hustifiká bo si, pero e kon keda wantá akinan? Ta gewoon pordon, ah, nos a pordoná bo, ya, eh, kla. No, e bida ta sigui. A mira? Dus mesun kob esei Hesus awor, hustifikashon, Pero e tin ku mustra bo santifikashon, e bida tin ku keda di akuerdo ku e lei, so si no e no ta make sense. E no ta make sense hustifiká bo un bia tap sigui biba den piká no, e no ta bai. Dus e lei ta mustra nos piká, manera Pablo a bisa den Romanos shete, Mi no tabata sa kiko ta kudishi si e lei no a mustra mi esei. Ke men un hende ku bisa lei ta klabá na krus, dies mandamentu klabá na krus, ta siñando e hende gewoon apseta Kristu, sigui pega bai. Apseta Kristu, keda men ko ku bo ta. Ha, bai sigui balia pachanga, balia merengue, sigui bebe rom, ok, basta bo apseta Kristu. No, no, no. Mente nobo. Pablo di, mester tin un renovamentu di boso mente, kambio, estilo di bida nobo, gustu nobo. Ok? Dus e lei no por wòrdu separá for dje dunadó di lei. Mira tambe ku bo ta bai korte, ah, e lei ta bisa si bo hòrta, bo mester haña ocho luna di prizòn, un voorbeeld. Awor bo ta yega den sala di hues, den sala den den sala di korte, e hues ta bisa, ok, ya, nos tin nos dilanti fulano, pero ya, mi no sa riba kiko mi tin ku konden'é, pasobra ya, un tin, nos no tin lei mas. No, te yo rei, te aki ratu meneer fulano, bai sigui òrte numa. Asina e kos ta, Jesus? So no tin lei tòg? Pero juist pasobra tin lei, hues ta bisa bon. Basá riba artíkulo dieskuater, página 335, hòrtamentu ta kai bou di kiko kiko, ya, bati riba e mesa ke Martin, ocho luna di prizòn òf trabou vrijwilliger den komunidat sin pago. Bo ta sali liber si, so tin un lei no. Pero awe e lei t'ei, nos no ta tin ku sali liber, pero Hesus a kumpra nos, awor ku nos ta free. Pero awor ta bisa bo, bai, manera el a bisa e muhé no, e muhé nan a bin bent'é dilanti di Hesus. Lastr'é bent'é. Pa konden'é. Lei ta demandá morto dje muhé, mester a piedr'é. Sí, pero Hesus, ki abo ta bisa? Bo wak e bo? Hesus, ki bo ta bisa? Hesus a wak nan, e di, Wak un par di hende aki no. Tin di nan ta mas pió ku e muhé aki mes. Pero nan a bin tres'é pa piedra. Bo no ta nada, skibi e bou. Ora nan wak, nan di, E, sa nos ta mester wòrdu piedrá un. Un pa un a bira bai. Hesus di wak, E di ki muhé, unda nan ta, esnan ku ta kondená bo? E muhé di, No tin niun hende. Hesus di, Awèl bon, ami tampoko no ta kondená bo. Pero un kos sí, Kila bis'é? Kita kita e siguiente palabranan. E di? Bai i no Bai peka i mas. no peka mas. Juist. Pasobra un por keda men kono. Bo a mir'é? Pasobra dje baña grasia bo. Bo mester a wòrdu piedrá bèrdat. Pasobra ta esei e lei di Moisés ta bisa. Pero ami awor ta bisa bo, mi ta na bo, mi ta pordona bo, ta bisa bo no peka mas. So, so wak, fer mi bisa, un Juan tres kuater Bijbel ta bisa, piká ta kibramentu di lei, ta nifiká ku pa mi por peka, segun Bijbel, segun promé Juan tres kuater, mi tin ku kibra e lei. So esei ta piká. Dus fuera Dios Hesus a bisa muhé bai no peka mas, ta nifiká ku e lei ta keda vigente segun e muhé ta kana, segun e muhé ta na bida. Pero Hesus a bis'é no bai i no kibra ku e lei mas, den otro palabra. Bo mira ta dikon e lei tin un keda pará einan i Hesus den dje ku ta duna nos e grasia, e forsa pa biba e bida. Mm, bo mir'é? Ok, ta komprendibel. Ok, punto numero tres. E lei awor ta mustra e hende su kondishon. Mm, wak e lei ta mene un spil, wak wak e muhé ta wak su mes. Ora e wak su mes den e lei komo spil, e ta bisa, bo, mi ta un adúltero. E e mihor ta e e mi ta kudishá ma mira mi bisiña ku un BMW nobo nobo mi tambe kere ambo. Oye, no kudishá. Nos ta mira nos mes den e spil. E ta bisa e hende su kondishon. Anto ora bo wak bo kondishon bo bisa e e kon mi ta hasi sali for dje kondishon? Bo mira? Wak, e ta men kon manera Jeremias ta bisa, un leopardo ha por kita su manchanan, un zebra e por e por kambia bira kòrá ku blanku en bes di pretu ku blanku. Ni maske bo bo hunta bo mes ku soda brabu, raspa bo kurpa i bo kita e manchanan. También ku awe, si bo ta koló bruin, e maske ki bo hasi, bo ta bira koló blanku. Mira? Si bo kabei ta kòrá, ta un ko bo hasi tinge òf dale ko'i un ko, pero bo ril kabei ta sali tòg, òf bo labé ta sali. So bo no por hasi nada ku loke bo ta. Anto Hesus por hasi e ko ku ami ku bo no por hasi. Génesis 18 versíkulo 14. Akaso tin algu muchu difísil pa Dios? Right. Su kondishon e ta un pekador. El a purba di kumpli ku e lei, pero e no por pasobra e no ta kapas. Mi ku bo no ta kapas. E evangelio yega. Ok, punto numero dos. Predikador a predik'é masha bunita mes. E predikador ta predika hopi bon, gloria na Dios, pero sorry mi no por, mi no tin e forsa pa warda e lei. Ok, nos no ta kapas, Romano shete shete. Nos, no, Romano ocho shete. Nos no ta kapas. E hende ta realisá su nesesidat, Romano shete shete. Nos ta realisá nos nesesidat. Anto yori nos mester di Hesus. Bo mira dikon Hesus mester ta sentral? So si e predikador prediká lei so, ta gewoon ta prediká kondenashon kontra bo, kontra su mes tambe. Pero si e prediká Hesus huntu ku e lei, e ta prediká salbashon. E ora ta prediká salbashon. So nos a mira mi rumannan dikon anto esei ta e problema. Wak, e hende ku ta akifó, mi ku bo, kualke otro hende ku por ta eifó, tabata eifó òf ta eifó ke ta bai, ku nos drenta ku un evangelio, nos skucha un evangelio robes, kon nos kaminata ta? Pregunta. Si aki, fo'i den porta, fo'i bo, fo'i bo entrada, e evangelio ku bo a skucha ta fout, kon e sobrá pidanan ta bai? Pregunta ta. Kon e sobrá ta bai? E ta sigui bai fout. E ta sigui bai fout. Kora bon, hustifikashon, santifikashon, tòg? Si aki fo'i komienso e hustifikashon ku bo a tende ei ta robes, kon e sobrá ta bai? Bo por alkansá glorifikashon? No. No. Claro, si mira ko den realidat manera ta. Bo no por alkans'é. Sorry. Galationan uno, ban ku mi. Galationan uno, ban wak ki Pablo ta bisa di e kondishon ei. Ok, Galationan uno, si mi ta era bo por lesa di seis te ku nuebe. Tur ruman ku tin e? Juist. Bien, ruman ku ke lesa? Galationan uno, seis te ku nuebe. Nos ta termina un beki. Mi ta keda asombrá ku asina lié boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente. Realmente no ta un no ta un otro. Solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira infelis i ku kier trose e evangelio di Kristu. Ma maske nos òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos ta prediká na boso, ku e sea maldishoná. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, e sea maldishoná. Fafelo, palabranan duru, eh? Ku e sea maldishoná, un evangelio diferente, e trose evangelio, kambi'é. E ta wòrdu menshoná dikon pasobra e ta yuda hende salba no. Wak, ta un entertainment bo ta bai gewoon, bai iglesia pa bai, bai pa bishita, bai so bo no tin nada otro di hasi. Ah, pasobra ta yen leuk, e kantamentu ta bunita, iglesia ta grandi. Hm? Un kantidat di kos, pero e evangelio mes e ta ausente. P'esei versíkulo dies di Galatio un ta bisa, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf di Dios? Hm? Pablo ta un predikadó, eh? E ta duna estudio tambe. Òf hende mi ta trata di agradá, si ainda mi ta, si ta ainda ta hende mi ta trata di agradá, lo mi no tabata un sirbidó di Dios. Bo a ke men Pablo ta prediká e kon maneta, pasobra e sa ku ta asina so e hende por haña salbashon. Mi kue ku i trosé pa agradá e hende, anto e hende ta keda den su kondishon, mi tambe ta bai pèrdí huntu kuné, paso Beibel ta bisa, si bo no spièrta e malbado, anto e muri den su kondishon, anto nan sanger lo mi eksigí for di bo. Asina Hesus a bisa. Ok, asina Dios a bisa. Anto e predikador ei tambe su man ta na sanger si e kue un evangelio trosé present'é pa esnan ku ta ku tin ku risibié. Anto p'esei Pablo bisa, Wak, mi ta presentá e evangelio den su den su den su den su forma manera ta, pasobra mi no ta trata di agrada hende, sino Dios, sino mi no ta sirbidó di Dios. A mir'é? Ok. Punto numero tres bek, e lei awor ta mustra hende kon su kondishon, pero e hende no tin forsa pa biba e lei. No por. Anto ei Hesus ta bolbe bin den wega. Filipensenan kuater diestres, Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi, bo a mira, bo tin ku haña se Hesus, kende ta duna mi fortalesa. Esei ta bisa bo, sí, tur kos mi por, mi por warda e lei. Kon? Den Kristu Hesus. Dikon? Pasobra e ta duna mi fortalesa. Esei di mi mes mi por. Mi ta mira skibí nòrte, pero mi ta bai forte tòg, pasobra ya. Pero e ta duna mi forsa, e e, mi no ta horta, mi ta bai depende bo. Hesus yuda mi bo. Esei un ta yega. Ha? Ki pashi mi ta, mi por, mi ta pasa riba kaya, ok, no tin kamera ayfo, fruta ku berdura butá ku banana ku ko gewoon pafó, sin drenta tienda mi ta pasa kue bai kuné, no sa. Pero Hesus, mi n'ke esei. Duna mi e fortalesa. So bo di tur kos mi por, wel mi no tin ku hòrta si mi ta den bo. Ah, ta na bo e fortalesa bo. Ok. Duna bo un trabou tambe. E ta bisa, nos ta terminá n'e slide aki. E ta bisa, e lei ta santu. Hustu i bon, manera Pablo ta bisa, eh? Versíkulo diesdos di Romanos shete. Ma, o, pero e ta bisa, Hende miserabel ku mi ta, ken por libra mi di e kurpa di morto aki? Versíkulo bintikuater. Ken por libra mi? Ah, ma mira e lei, e ta bon, e ta santu, e ta hustu, pero ami ta malu. Ah, e ta resa na Dios. Punto numero sinku, Ora ke realisá ami ku bo, e pekador, p'esei e evangelio no sali bon. Anto e hende ta realisá, Yepa, warda, mi ta malu. E evangelio ta korekto, e lei ta santu i hustu i bon, mi no tin e forsa, pero warda, tin un ku sí a kumpli perfektamente ke lei ei. Ken e ta? Hesus, esun sin piká. Kiko Juan di? Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Ke men ami ta den mundu, mi, ha, e ta kita di mi tambe. No tin distinshon. Manera nos a lesa promé, El a muri na mi lugá, ami tin ku muri. Pago di piká, morto. Pero e hende ei ta Kristu Hesus. Danki na e evangelio aki. Hm? Bo ta kuminsá e evangelio, ah, e fresh, e, e, e deskanso, e pas ku bo tabata pèrdí, pero awor bo ta hañá. Ke men awe. Meinta aki mi rumannan stimá. Nos a studia e parti aki, nos a sigui souiso despues. Les no a kaba. Ok, pero mi ke tene boso muchu largu. Nos a mira awe kon dushi ta pa tin Hesus komo esun ku a kumpli perfektamente. Mi no por mira nada malu di Hesus. Nada malu. Anto e bida ei a ke buki riba mi, pa mi tambe bira e mesun limpi kuné. Bon den Hesus. E ta, e ta den dje mi ta bon. So di mi mes mi ta bon. Su hustisia ta kubrí mi. Ki tremendo awe mi inta, eh? Di sa awe riba e promé dia di siman aki ku nos tambe por regosihá. Bula na laria di goso. Hende bisa na ingles, jump for joy. Dikon? Pasobra Hesus a paga e preis ei i awe mi ta liber den Hesus. Hm. Kuantu di nos ke gradisi Dios awe? Sigur nos a pasa huntu di estudio, por ta bo ke bisa algu. Si, Julaima abri mic. Ah, el a sera bek. Ok. Ah, el a abri bek. Papia ku mi awe. Kiko Dios a papia ku bo atraves di e di e estudio djawe? Hmm, asina nos ta bay rond af. Ki bo a siña awe? Ki rumannan a siña awe? Manda ketu, papia ku mi. Nos tin ku bira lomba pa piká. Ok, ok, bira lomba. Cristo. Pa nos salbashon. Ok, ok, tremendo. Bira lomba pa piká, juist. Mm. Mm. Kiko mas? Ki nos a siña? Kiko Dios a papia ku nos awe? Mm. Banda ketu, ok. Wak, laat ons bai sera dje forma aki. Wak, e studionan aki ta importante, pasobra nos tin ku sali gana almanan afó, right? Anto, bo tin ku mir'é, hasi manera, laat me skohe un ehèmpel awe, gewoon un voorbeeld, hè. Bo tin un produkto, Ok, bo ta bo ta bende un produkto òf bo ta hasi propaganda ku un produkto, anto un hende bin puntra bo gewoon, ok, ya, bo ta bende habon pero ya, ami ami sa kumpra habon blou, ah, pero bo ke pa e kumpra e habon ku abo ta bende. Anto, ya, tin yen sorti habon ifo, pero ki ta hasi habon ku abo ta bende speshal? Dikon e tin kumpra esaki afo? Anto bo mester sa e productomschrijving pa bo por duna e hende bisa e wak, e habon aki, bo sa dikon e ta bon? Pasobra e ta antibacterial. E habon aki, si bo ta un hende ku kueru seku, e ta yuda bo. E bon aki e no tin alcohol den dje. Si, e bon aki si bo tin herida ku eseinan e ta yuda dikon paso e tin ya e ta traha eigenlijk di di avena ok a numa roba bo sigui bai eh anto dor ku bo konosé e produkto Bo sa ki ta su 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 detayesnan, su voordeelnan, anto ene bo bira ora bo describi e koe ene bo bisa, ah ya ya berdad, ya mi sa kumba bon blou ya ta dor di kustumber eh, pero berdad mi tin problema alergi, anto e ora ta bon pa mi kumba mi ta bai purbe, nan mi numa, bo a mira? Dus bo mester por describi e kos ei, ta bira interesante, ene ta kumpr'é. Mesun kos awe evangelio, ene ta apset'é, pasobra e ta mira, hey, wanta, e ta make sense. Ata mi ta mira e kambio den bo, ata mi ta mira ku bo ta ta papia tantu palabra malu, pero masha di mi ta tende bo, ta bo mi ta bin bei. Bo mir'é? Bo ta mir'é e e e productomschrijving den bo bida, anto ta bira interesante p'e. Si e mes tambe ta pas den yen ko, e ke purba ku Hesus. Hesus ta e mihó solushon pa mi, abo, nos tur. No mire? Dios ta bon pa nos por e p'esei Bijbelstudienan t'ei. Right? Ok, bueno. Nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Laga nos baha nos kabes. Tata di amor, awe meinta, Señor, nos ta agradeci bo, Tata, cu nos por a studia un porcion awe di bo Palabra. Nos a studia, Señor, cu bo caminda ta esun miyo. Si nos ta papia di salbacion, bida eterno, ta abo te, ta Jesus ta e caminda, berdad y e bida, y nos no por yega cerca bo Tata si no ta atraves di Cristo Jesus. Dus esei nos a siña awe, Tata, i nos a siña ku e evangelio mester sali korekto, splikando nos awe, poniendo Hesus komo sentro, pero no separá di su karakter, di su lei, di loke ta mustra nos nos kondishon i nos nesesidat na mes momento di un Salbador. Danki, Señor, pa e evangelio bunita aki. Danki pa bo amor pa ku nos i yuda nos wòrdu transformá dor di bo amor i hiba otronan na abo komo instrumento dor di nan mira abo den nos. Benshoná tur e rumannan ku a subi, esnan ku lo bai wak despues, den mesun forma, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Blessings mi rumannan. Spera ku ora nos haña e grabashon nos por share pa tur hende.